Nā, kei te raruraru tonu te rerenga a ngā waka rererangi i Ōtautahi, ki Ōtautahi hoki, i te hekenga mai o te puaheiri i ngā rā nei. Kua paku pai ake te huarere ināianei, me te aha kua tīmata ētahi waka rererangi ki te takahi i te ara o te rangi i Ōtautahi ki tēnā takiwā, ki tēnā takiwā. Engari tokomaha tonu ngā tāngata e takaroa ana. Pērā i tētahi o Ngāi Tātou, e hīkaikai nei ki te hoki atu ki tōna ūkaipō mō te tangihana o tōna tuakana. He taunga waka rererangi kua whakawhenuatia, anō nei he whare moe mō te hunga haere. Kei he ngā rererangi hoki where are the planes? We need to get home for our whānau and we can smile now but we won't be smiling shortly. E rua rā tēnei kuia me tōna tuakana e tatari ana ki te piki ki runga i tētahi waka rererani kia pai tā rāua haere i Ōtautahi ki Kirikiriroa. He take nui tā rāua, ko te tanihana o tō rāua tuakana. There's no special seats put aside for people who have difficulty sort of trying to make urgent trips home or so forth. E meatia ana kei nā manomano te tokomaha i raru i te katinga o nā tauna waka rererani i tēnei moka o te taitonga. He rerekē te tangi a tēnei kuia, he īnoi ki te iwi kāina o Ngāi Tahu. Haramai ki te tautoko mātou te whānau o Kōtara Royal, pāna ki te tangi kei reira ki Pare Hauraki. Haramai, haramai ki te titiro ngā tangata ki konei, not just Māori, non-Māori as well trying to get through. Ko te āwanawana nui, hei āpōpō ka nehua te tūpāpaku. Kei hē ngā tūru mō ngā tangata kaumātua, ngā tangata tūroro. Tuia ki tērā, ko nā rori kei te raru tonu. Ko tā te Pokapū Waka o Aotearoa me tūpato nā kaitaraiwa i te haupapa pango kei runga i nā huarahi. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.